tak kejo calon mintuo dikejo nyoden nai dikejo nyoden aden dana muado dikejo nyojo baru calon mintuo jika denai batanam padi kurang iti dalam kandang ban muhabana denai pai udah di dalam tangan orang dikejo nyoden aden dana muado dikejo nyojo di simpang tiga de ulah kijo mangijo tak kijo calon mintuo dikejo nyoden ai dikejo nyoden aden dana muado dikejo nyojo baru Oke, saya tambah